Ансамбльтӕ «Алан» ӕмӕ «Лезгинка» Дзӕуджыхъӕуы радтой иумӕйаг концерт. Зындгонд къордтӕ равдыстой сӕ репертуары хуыздӕр кӕфтытӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд «Мир сквозь танец» кӕй хонынц, уыцы проекты фӕлгӕты. Йӕ сӕйраг мидис у алыхуызон адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинад фидардӕр кӕнын ӕмӕ иннӕ адӕмы культурӕ кафты руаджы базонын. Ивгъуыд аз иумӕйаг концерт артисттӕ равдыстой Дагестаны. Проект аразджытӕ фӕнд кӕнынц иннӕ уӕрӕсейаг сфӕлдыстадон къордтимӕ дӕр иумӕйаг программӕтӕ аразын. Кӕронбӕттӕны та Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзӕн гала-концерт. Уым проекты цас ансамбльтӕ бацархайдтой, уыдон иууылдӕр равдисдзысты сӕ хуыздӕр кӕфтытӕ. Ирыстойнаг артисттӕн уӕлдай ӕхсызгон уыд уый, ӕмӕ «Алан»-ы солисттӕй иу Елашвили Давидӕн концерты фӕстӕ радтой Республикӕ Дагестаны сгуыхт артисты ном. Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ боны цы концерт ӕвдыстой, уый се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Адӕм дӕр ӕмӕ артисттӕ дӕр зӕрдиагӕй сӕмбӕлдысты Дагестаны уазджытыл. Ӕрбацыдысты нӕ сыхӕгтӕ Лезгинка, Дагестанӕй. Фыццаг концерт нын не сты, фӕлӕ фарон дӕр лӕвӕрдтам. Уым мӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, адӕмы дӕр зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ну, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм Лезгинкӕмӕ дӕр. Ӕрцыдысты цингӕнгӕйӕ.